Que debe mantenerse la naturaleza verde, verde que la quiero verde, eso es ser natural. Vean así, ¿escuchan el sonido de las aves? ¿Verdad? Fantástico. Es mejor el sonido de las aves que una cantidad de máquinas y maquinarias sacando oro de la tierra. La tierra es rica porque esos minerales le pertenecen. No hay por qué sacarlos de ahí. Apoyen su naturaleza, señores. Ahorita les vamos a mostrar por qué es necesario que esto se mantenga verde. Bien. Aquí una de las razones por qué no debemos, señores, destruir los bosques, destruir las montañas. Observen eso. Mira qué fresco se ve. Mira qué bonito esto, verdecito. Esto es un sitio turístico por Atomayor del Rey, un sitio turístico. Y mira cómo ellos mantienen esto bien chévere, del río de donde se abastecen de agua. Como no estamos tomando sitio turístico ahora, yo solamente les muestro lo lindo de la naturaleza, que es lo que más me interesa ahora. Para ustedes que no conocen, no se imaginan que de esto es que nosotros vivimos. Solamente mantengámoslos así o vamos a mantenerlo mejor. Esta es otra por la que hay que mantener y cuidar la naturaleza. Así, agua natural, vean, ¿sí? Esta agua de un río, una bendición, señores. La naturaleza es una bendición, hay que cuidar esto. No destruyamos, no permitamos que el signo de peso, los ojos, nos haga destruir aquello por lo que vivimos y con lo que vivimos. Vamos a pasar un poquito más cerca para allá, para que vean la belleza natural de cerca. Escucha ese sonido. Dios mío, ese sonido es muy diferente al de una máquina triturando la tierra. Te da envidia, ¿verdad? El sonido es mucho mejor que el que se escucha en la llave cuando te bañas, en la ducha. Mira, aquí es más refrescante el agua. Wow, se siente. Yo sé que le da envidia. Mantengan, ayuden a proteger los bosques. Y ustedes también tendrán un río como esto pasando por su ciudad. Esto puede pasar por el centro de tu ciudad. Solo hay que cuidar los bosques, porque ya en los edificios no se da el agua. Hay que llevarla y se lleva de aquí, de lugares como estos. Pero si no los cuidamos, ¿qué pasará cuando se sequen? Imagínate. ¿Qué pasará cuando se sequen? Ayúdanos a cuidarlos y ellos nos cuidarán. ¿Escuchas el sonido de los grillos? Eso es un grillo, por si no lo conocías. En medio del bosque. ¡Wow!
Yo viviré aquí un día. No te olvides, protege tus bosques aunque vivas en la ciudad. No permitas que lo destruyan.